Presidente, bon dia. Nos ta awe di bishita na oficina di Topa. Nos combersa un rato cu señor Alonso Tromp. Señor Tromp, bon dia. Danki pa ricibi nos un rato. Nos di bishita bo pasobra nos a bin ta tuma nota di reclamo of un tiki disgusto cu ta reina bou di trahadornan di inmigracion pa algun tempo caba. Aeropuerto of Aruba a crece hopi loke ta trata nos bishitantenan y e falta di personal, e falta di bevordering, curso, e uniformnan, e cosa cu e trahador mester pa por duna e servicio manera mester ta. Señor Tromp, bo comprende cu toch pa haci un research, bo papia cu bo miembronan, ki ta e situacion cu toch bo por informa nos awe riba dje? Sí, bon dia señor Hoek, danki pa e entrevista. Manera boso sa, topa ta activo, no? Activo ta den movecion positivo y nos no ta lubida nos miembronan. Ora cu señor Hoek a bisa mi tal topico, prome cos cu mi a haci ta tuma contacto cu nos representante einanan, señor Martes, nos ta hopi contento cu nele. Y e ora ey el a duna mi par y Ya, splikashon kiko ta andando. E promé pregunta tu ku señor Hoek a aserká mi bia pasá kuné ta ku ta tin un tekort na personal. Mi a komprondé ku tin tin nuebe miembro nobo ku ta preparando, na yüni nan ta keda ofisialmente keda kla pa nan drenta dienst inana pa bai yuda nan. Tambe loke ku mi a wòrdu poni na altura ta ku tin seis marjei ta yudando supòrt nan tambe ku bon trabou einana ta ma na muy en partikular nan ta den falsi desk nan ta trahando einana ta pa kontrolá e e pasportnan ku ta falso nan ta yuda nan supòrt nan kesei tambe dus algemeen dus nan ta moviendo na Aruba. E empleadonan mes, pasobra mi pregunta a bai ora i kon kon e reakshon ta di nos empleadonan ten opzichte di e margegena, el a kontestá mi ku no, nos empleadonan ta pro. Esei mi por a kompartí ku bo over di e punto ei di biaha. Pero pa falta di e personal mes pa ora tin vuelonan hopi pisá, tin trahadó ta sinti no tin un bon koordinashon. Bo sa ku Tal dia, tal ora ta bai bin tres, kuater buelo, to e rei ta keda largo, e turistanan ta yega ku mal beis, nan ta insultá nan òf nan no ta sinti nan kómodo. Kos ku ta pasa na Aruba, ta pasa na mundu, pero Aruba nos ta keda un isla turístiko kompará ku otro paisnan ku tin otro plan ekonómiko. Tin kombersashonnan dando ku minister òf ku aeropuerto riba e tema aki? Sí, m'a komprondé na novèmber, desèmber ta tin e problema ei. Pero awoki ku nan ta hayando ayudo di esakinan, e ta bahando. Ku no tin un keho ofisial riba esei, pero ku den futuro nos ta bai tin boa bon tur kos ta wòrdu digitalisá tambe, ta birando e rumbo di digitalisashon ta drentando ku ta hasié mas easy i e nuebe personanan òf en total ta diessinko persona ku ta ku ta bin yuda nan akinan nan lo yuda nan ku e fluho ei tambe, úniko ku ta manehá nan tin ku bai maneh'é. Te cas ke bos topa tin conversacion cu e hefe di inmigracion mes riba e Sí, tema aki? nos nos tin un, no specificamente riba e tema mes, pero nos tin un super bon Relacion. relacion sí cu señor Ho. Señor Ho ta un persona hopi serio loke nos a comprende. Tur biaha cu nos a acerca señor Ho, señor Ho a duna tur su cooperacion y m'a comprende tambe di parti di su empleadonan tambe manera cu nan tin cierto preguntanan E remarke, nan lo nan ta aserk'é i señor Ho ta duna koperashon tambe, medewerking e banda ei. Dus pa aeropuerto i yegada di bar krusero imigrashon ta ok te awor Dios por bisa e ora. Bo sa, ami a check na aeropuerto mas bien, esun di haven, dus esei lo mi keda pendiente ku bo si, mi lo bai zoek uit. En general, ora mi ta kombersá ku Nele, en general mi no a haya e impreshon ku kos ta ta malo. Nos for di nos delegado, señor Martes, el a e tabata kontento. Ok. Pa loke ta trata e bevordering esakinan, e manera nos sa esaki ta un problema ku ta reina den gobièrnu pa ultimo binti añanan aki ku e proseso ta tarda. Kon kon esaki ta kanando? Bos tin kombersashon ku DRH riba e tema aki? Sí, nos ta ta tin kombersashon ku nan. Loke ku ta pendiente na e momento aki ta e ámtenarnan belast met de leiding. Eseinan ta pendiente ainda, pero manera boso sa, nos ta bezig tambe ku e performance management, tur e kosnan ei ta kon bai kijk, anto eseinan ta strobando. Mientras tanto ku nos no kabi handle esei, e otro prosesonan no por sigui kompletamente. Kiko ta strobando e proseso aki? Di kua? Di e trahadónan ta bevordering asina. Kiko ta kiko ta blòkia? E tin Tin di haber ku hefenan tin ku hasi nan tarea pa manda informashonnan na tempu pa DRH òf kiko esaki riba e Bo sa fondo? esei ta algu interno dje nan mi no por bisa bo direkto. Direktamente e nan si mi ta keda faya bo, mi ta falta bo Pero hopi informashon. bia ambtenaran ke señor Trump sa ta keha ku nan bevordering ta tarda. Si, ok. Ah, den e rumbonan ei hopi bia e petishon ta bai, loke nos ta komprondé sea e hefenan no ta manda e petishon òf na tempu òf ora ku nan mand'é na DRH tampoko nan no ta traha riba dje na tempu. Dus e dos schakelnan ei ta keda habrí hopi biaha anto nos empleadonan ta bira demotivá. Anto basá riba esei nos ta konsiente sí ta vigilando tur dos e schakelnan ei. No mi no ta gaña, nos tin bon kontakto tur kaminda ku nos a pasa, dus zowel pa e hefenan di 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 imigrashon i tambe na DRH. Dus basá riba esei ora ku señor Hoek a aserká mi i bisa mi dje e geval el a kohe mi tiki di sorpresa, pero mi a bai bevestig'é si mi ku mi miembronan manera ku mi ta hasi semper. Den kaso aki Tin un plan pa drecha den bo kombershon ku DRH pa e kore ki kana mas lihé? Pasobra al final ta derecho trahador tambe. Esei ta loke nan a primintí nos. Mi no ta mi no ta deskartá esei. Dus nos ta traha, nos tur ta profeshonal. Ami den mi funshon komo presidente di di topa, nos ta traha aktua ku nan profeshonalmente tambe. Señor Trump, bo por a skucha algu di uniform di pasobra ya na 2021 ora uniform nobo wòrdu entregá ta tin keho di e kalidat òf e kualidat di e uniform aki. Ya nos ta na 2023 kaba dos aña despues, tin ki mas ku dos aña. Bo por a skucha un remarke di esaki? No, di uniform nos no a tende nada. Eerlijk gezegd mi no a bai su tras tampoko. Lo mi keda pendiente pa duna bo kontesta riba esei. Dus basikamente imigrashon ta riba un bon rumbo nos por bisa awor aki? Sí, nos impreshon di parti topa ku imigrashon ta bayendo den un bon rumbo. I nos ta hayando tur koperashon tambe. Señor Martes ku ta nos delegado einan ta won bay tur e kursonan nos pasobra nos ta preparando nos lidersnan pa futuro. Ultimo mes señor Hoek ta ta seka nos, esei ta pa prepara pa e toekomst ku ta digitalisashon. Topa ta riba e rumbo ku ta preparando su hendenan pa saka mas liders. I e plan ta despues pa hinka tur e konosimentu tin na e miembronan tambe di Topa? Sí, sigur. Ta p'esei nos ta kompartié, moda ku e kada delegado ta supos di verwerke den seka e miembronan tambe. Takenverdeling. Takenverdeling di awor aki pa pa futuro, manera e meneer di Kòrsou a bisa ku gobièrnonan rònt mundu ta planifikando pa ménos hende traha e ora. Presis, presis. Nos mes nos tur mester bira konsiente ku awendia digitalisashon ta bezig ta drenta den kual ku bai un trabou normalmente esei tin kambionan ta bai tuma lugá. E aeropuerto nobo ku ta na kaminda aki, òf e fase nobo, ta papiando di digitalisashon. Ta riba di Colombia, Europa, Merca. Esaki lo tin un peliger pa trabou di migrashon den futuro? Na e momento aki mi no sa kiko aeropuerto tin planeá pasobra mi no a wak e proyekto. Pero mirando moveshonnan internashonal kon nan ta moviendo, ami ami ta wak e positivo. Mi ta wak ku loke ku e empleadonan mester hasi ta kambia i ahustá. Dus Knowledge ta importante, dus bo ta haya oportunidat di volg kursonan, hasi, dus si nan duna bo e oportunidat ei, tum'é, bai hasiel i traha positivo pa, dus, pa bo sigui por move. Asina ku bo para ta p'esei tin e dicho stilstaan is doodgaan, bo tin ku purba moda pa bo sigui traha, sigui volg e studio, anto den kual ora bo ta haya e studio, Bo ta wak kua kaminda ku bo por move. Meskos ku hendenan ku yega na nan plafòn tambe, e bedoeling ta, e plafòn ta pasobra bo no por yega p'e trabou ei, tin tantu nan ta paga. Pero ora ku bo ta yega e plafòn ei, ku bo ta bisa, hey, karamba, mi no por move mas i mi no por biba pa e plaka ei, ki bo tin hasi atrobe? Hasi sierto estudio, wak na unda tin fakatura, pa bo sigui move. Anto e ora asina bo ta sigui krese. Anto e ta bon tambe pa e organisashon. Pasobra mas bo sa di e organisashon, mas e organisashon sa tambe pasobra e tin e persona ku tin e sabiduria ei. Anto esei ta e bedoeling. Dus basikamente e Getaway 2030 ku aeropuerto ta bezig kuné ta papia di hopi digital. Dus djawo pa e rumbo ei bos ta bai kuminsá prepará E trahadó di imigrashon ku lo bai keda traha pa e tempu ainda. No, nos a start kaba. No solamente pa inmigrashon, nos a start pa en general ku e struktura Tur nobo ku miembro ta di bin. Topa. Sí, tur miembro di Topa. Ta p'esei nos a organisá e último seminario ei di djaweps ku djabièrnè ku a pasa ei. Algu mas ku señor Trump kere kompartí ku nos tòg pa e loke ta trata e temporada nos dilanti kinan, pasobra komo e bin este hopi retonan na kaminda tòg. Sí, den futuro, sí, esaki sí mi kier a kompartí ku bosonan, loke ku den futuro Leiding tin bai tene kuenta kuné ta mas bien pa tira un bista riba e stulnan i e butnan di no di imigrashon, pasobra nos ta papiando di imigrashon hopi, i muy en partikular nos ta pushando hopi pa bin ku e Arbowet, pasobra Arbowet ta duna unda ku tur hende por traha husto. Ta bon pa gobièrnu ta bini ku e performance management, dus den e sentido di ke mira performance, mira resultado, pero bo tin ku duna duna e empleadonan di nos tambe si e tools ku nan por hasi e trabou korektamente. Tools mi ta nos ta yama computer, mesa, dus bureaus, stulnan. No ora ku op gegeven moment bo ta duna nan un stul ku nan no por sinta òf ta hasi nan malo den futuro, un beeldscherm ku ta hasi nan malo ku op gegeven moment ta nan daña nan wowo, nan kosnan. Tur e aspektonan ei mester tene kuenta ku nan. I tur eseinan ta verwerk tambe den e Arbowet. Einan tambe trouwens nos a duna nos miembronan un kurso, un seminario over di Arbowet, pero esei ta un par di luna pasá. Dus basikamente e butan di imigrashon boso ta wak tin reto ku lei mester tene kuenta kuné huntu ku aeropuerto? Pa futuro, si, Pa futuro. pa futuro. Mi ta kere ta bai bini tambe den e proyekto nobo. Señor Trump, hopi danki pa ta ku nos awe i nos keda pendiente pa kualke novedad di parti Togo. Masha danki, masha danki señor Hoek pa boso interes i semper nos ta keda positivo ku Topa. Topa ta un sindikato ku ta enfoká riba futuro. Let me call you welcome, welcome to my island. We say so put on your douchey smile. Why we say Umini Curacao, Umini Maraca douchey Curacao, Umini welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao, Curacao, Umini.